terjadi banjir di Dusun Topi Lobuan, Negeri Kuntu Teroba, Kecamatan Kampar Kiri, Kabupaten Kampar, di mana telah terjadi hujan satu malam yang mengakibatkan banjir di daerah sini. Hujan deras yang mengguyur semalaman menyebabkan Sungai Subayang meluap. Tinggi air sekarang adalah setinggi pinggang orang dewasa. Baiklah, saya Nur Azika Sardi dari Malasak TV akan mewawancarai warga sekitar. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Biak Komoja. Apakah kami boleh meminta waktunya sebentar? Jangankan sebentar, selamanya buliah untuak Diak Komoja, Komoja Diak ja. Sebelumnya kami ingin tahu, dengan Bapak siapa? Pak Stephen, dek sapo ja? Kami reporter dari Malasak TV. Bagaimana pendapat Bapak tentang banjir ini? Tentang banjir ko ya? Banjir ko rak melelahkan sekali, rak lah ponek dari badan wak ko, rak manggek barang tu, tu salang tu ndak. Tu pado pemerintah, tolonglah tek buek-buek, apo kan diambiak di budiak tu ndak, jan banjir kulak ko. Itu nya pesan wak dah. Apakah rumah Bapak juga terendam banjir? Ndak, ndak konei rumah awak dibanjir, piak. Rumah awak tan dakek ado dusun Cigantiang, suang tan ndak, awak kamai nolong dunsanak awaknya. Oto kondam rumah awak, mangkek-kek barangnyo tu, awak kamai tu santai-santai, ado ponek sabadan awak ko dak, tu santai kek kuah. Mano ti panang ko dak komen, ado panang ko dak maleh. Itu je yo, inyo madan kamai dak kontan mano dega. Oh, dia lah badoso, so den tadi mano-mano lah singgah gek tu dega, nak kato urang batigo makin lima ini kada. Nah, itu ti kulkas lah yo kan angkek tanah mano dega. Mana macam je muah. Mano lampang kah? Ya, beginilah banjir nih, banyak yang hanyut-hanyut, ada sampah-sampah yang hanyut kan, apa-apa sawit tu hanyut juga dia, ada juga nanti TV yang hanyut. Siapa tahu nanti jodoh yang hanyut sini kan, kan nggak tahu kita kan. Hai, gitu ode bajoso, mayo ge urang ndak mati, bakojo rumah tu manyantai siko cino di pantai. Itu udah lah bajoso itu dia. Mangkek pakai kaki tu salang nunggu siko je. Iyo ti. Nah, ado lah. Mungkin urang rumah dah. Dak tu ado rumah dah dakek no tu, nanti kek ko supayo kan main-main buat, dah lain buat sorang, buat nanti lah dakek ko sorang tia. Hai lah kami sobek alamat ni toko mani iko benen ko yo untuak barang tu kojo dah tantu kek. Tantu ado nyo tu nanti kek ko ado yang main buat kan main. Ko ampak wak dapek wak ko toko cek siko. Pak, ini siapa ya? Nyo ko sapo ko? Sapo ko? Saya reporter dari Malasak TV. Ada TV ya? Ada TV. TV? Jangan tidak. Umur orang lengkuah. Jadi, bapak dan ibu ni siapa? Nah, perkenalkan, nama saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunga apa, teman? Bunga puyuh. Jadi, kami ini adalah satu dusun dengan bapak ini, ya, dengan Pak Dang ini. Jadi, kami dari tadi lagi nyari-nyari Pak Dang ni, kami janji untuk angkat barang tadi sama-sama di rumah kami, Bu. Jadi, bapak ni hilang itulah ya, ya, Tek, ya? Nah, makanya kami cari ke sini, ya, ya, Mel, ya. Nah, rupanya santai-santai sini. Dan ngomong-ngomong, ngapain Ibu dengan bapak ini di sini? Saya reporter dari Malasak TV. Dari tadi saya lagi mewawancarai bapak ini, tapi faedah saja. Jelas-jelas yang faedah ni, jadi serba bapak ini nggak warga sini dah. Ya sudah, saya mencari warga lain saja lagi. Jadi kita apain bapak ni? Lanjutkan. Lanjutkan aja. Mantap ya, mantap ya. Tolong, tolong. Wah, tolong.